Lero panyaso voice box tafuna kutengeni boma la Mangochi kumeneko bambo Andrew Masauko Banda omwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi First the People First akufunsa kunena kuti ndi chifukwa chani zikuoneka kuti aphungu athu a nyumba ya malamulo akususukira ndalama ichemachira kuti Constituency Development Fund CDF imene pakali pano boma la Professor Arthur Peter Mutharika adalonjeza kuti itsikhala 5 billion Malawi kwacha pe constituency pa chaka chilichonse kuno kwathu ku Malawi. Ndi nkhani yakhala ndithu ma MP ndi makhansala akukokana ma MP afuna kuti chinthuchi adzikhala kuti iwowo ali mmenemo kulamulira nawo pamene makhoti athu kuno kwathu Malawi adanena kuti zimenezi ndi zosavomerezeka, MP akhale kutali ndi ndalama za CDF. Ndiye pano zikumveka kuti ma MP ena atafuna aperenso ku parliament kumeneko afuna kuti nkhani akayisintha kuti ma MP adzikhala ndi mphamvu zimene bambo Andrew Masauko Banda akuona ngati kuti ndi zinthu zosathandiza dziko. Onekele limodzi patapanyeza voice box timve kuti bambo Andrew Masauko Banda ayitambasula bwanji nkhani imeneyi ndi paka imaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Moni amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine olankhulira kapena kuti mneneri wa nzika zokhudzidwa za mboma la Mangochi, komanso ndine wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe lija ya Malawi First the People First. Amalawi anzanga, ndabwera masana ano kufuna kuti ndilankhulepo zinthu ziwiri zimene nzofunika kwambiri ku dziko la mtundu wa Malawi. Amalawi anzanga, choyambirira ndikufuna ndifotokozere zimene zidachitika pa 16 September, ndipo zotsatira zimenezi zochitika zimenezi zinakhala ndi zotsatira zake zimene zinatipatsa utsogoleri watsopano ndi boma latsopano. Tinasintha president ndi chipani cholamula, tinachotsa Chakwera ndikuyika Professor Arthur Peter Mutharika, tinachotsa MCP ndikuyika DPP. Amalawi anzanga, izi zinachitika kutsatira titamva mfundo zosiyana-siyana za zipani zosiyana-siyana zonse zimene zidapikisana. Mfundo zimene zidaoneka kuti zidagwira mtima Malawi zinali za DPP pa manifesto awo, kuti ankanena kuti forex idzabwerera, zinthu zidzatsika, mtengo chimanga chidzapezeka, mafuta adzayamba kupezeka, zinthu zidzatsika mtengo ndipo mtengo udzakhala kukhazikika, fertilizer tidzagula osaukitsitsa pa mtengo wa 10,000 ndipo adzapezeka pali yense, fertilizer adzapezeka paliponse. Amalawi anzanga, izi ndikufotokozazi ndi zochepa chabe zimene DPP ndi utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika adatilonjeza. Komanso koposaposa pali mfundo imene yandibweretsa lero, imene ndikufuna kuti ndifotokozerane nanu, komanso mundithandize kuyankha mafunso amene ndili nawo, mwina nkutheka ndikudzifunsa mosalondola. Amalawi anzanga, pali mfundo imene adafotokoza nena kuti adzapereka maphunziro a kusekondale kuyambira form 1 mpaka form 4 ku sukulu za boma zidzakhala zalulere. Ana asadzalipira fees, ana asadzalipira malipiro zija amati zachitukuko, kaya za registration ya mayeso, drama za mayeso ndi zina zoterozo zimene zija boma lizipanga. Ndipo taona kuyambira pa January izi zikuchitika. Adatilonjeza kunena kuti Constituency Development Fund ifika pa 5 billion constituency iliyonse. Izi ndi zimene tikudziwa kuti zili mkati. Ndipo tinamva boma lija lapita ananena kuti Constituency Development Fund imene inali 200 million ikhale yoyang'aniridwa ndi makhansala, ndipo ma MP adayivomereza. Chodabwitsa nchimene tikudabwa nacho pano chonena kuti pamene boma ilalowa 5 billion ikuyembekezeka kuti anthu ayilandire mma constituency, ma MP akuthamanga kupita ku parliament kuti akanene motsimikiza motsutsana ndi imene khoti idagamula kale
kuti zonse zochitika zokhudza thumba la Constituency Development Fund adziyendetsa ndi makhansala ku khonsolo. Ndiye tikumadzifunsa nena kuti kodi ma MP athu ayipa chotani? Ma MP athu nchifukwa chani akufuna kuti akhale ndi umwini kwambiri pa ndalama imene ya Constituency Development Fund? Amapezapo chiyani? Chifukwa kudziwa kwathu ma MP akhala kunena kuti iwowo pa kampeni, kunena kuti iwowo adzayesetsa kuti abweretse chitukuko mu constituency. Tsopano chodabwitsa nchonena kuti ndondomeko zachitika zokhudzana ndi makomiti osiyanasiyana amene amakhudzana ndi zachitukuko m'madera, m'maodi ndi m'maconstituency. Asankha kale chitukuko, akhale pasi akambirane kuti kodi 5 billion ikabwera tidzatani nayo, ndi kukambirana kugawana mwachilungamo molingana ndi mawaudi wonse okhudza mconstituency mwawo, okhudza mkhonsolo yawo, kuti aone kuti Constituency Development Fund yabweretsa zotsatira zotani. Akasankha zitukuko zawo, ndalama ikabwera agawe molingana ndi zitukukozo. Pamenepo MP ali patsogolo kuyang'anira ngati wamkulu, koma kuyendetsa chisakhale chinthuchi m'manja mwake. Ndezi kudabwitsa kunena kuti anapanga mpaliamenti kuyesera kuti kupititsa kwa apresident anakana kusayinira, ananena kuti izi zibakhala zisoweka kuziunikira. Podziwa kuti president amadziwa za malamulo, anadziwa onena kuti khoti inagamula kale kuti zidzayendetsedwa ndi makhansala. Izi ndikuzifotokoza chifukwa chani lero aphungu athu ngati sali lachitatu ndi kapena lachinayi zikumveka kuti aphungu ambali otsutsa boma makamaka chipani cha Malawi Congress Party amene ndi iwo amene adapanga dongosolo imeneyi, amene nthawi imeneyo khoti inagamula mu nthawi yawo iwo wakulamula kunena kuti Constituency Development Fund adziyendetsa ndi makhansala. Lero zikudabwitsa kuti iwowa adzuka ndikuyamba kumemeza anthu kumbali yotsutsa boma. Kuli ma MP ena kumbali ya DPP, kuli ma MP ena ku zipani zina zotsutsa boma, komanso koposaposa ma MP onse a MCP akufunitsitsa kunena kuti Constituency Development Fund ikhale pansi pa ma MP. Nawo choyipa kwambiri nchonena kuti anthu amenewa, maphungu amenewa apanga kalikiliki yonena kuti akwane aphungu okwana 200 otsutsa boma ali menemo osakonda dziko lawo, olamula boma ali menemo amene akungoyang'anira kuti akatenga 5 billion akamenya mapulani yawo ndoti chaka chilichonse adzitha kuchotsa ndalama yochuluka imene idza apange kuti pomatha 5 years adzakhala atalemera mwankhaninkhani. Afika pa point yoyipa imene afika pokambirana kunena kuti bilu imeneyi achite chotheka kuti idutse. Ngati siidutsa ayambapo kukambirana kuti asonkhe aliyense 1 million. 1 million munthu aliyense, aphungu 200 ndiye kuti kupanga 200 million. Cholinga chawo akufuna kuti akonza kale, tikudziwa mapulani awo akuseri akumidima, apanga kale ndondomeko ali naye kale jaji oti adzampatse nkhani ngati imeneyi kuti adzayiyendetse mopanda chilungamo. Amalawi anzanga, zimene ndikunenazi sinkhamba kamwa, ndi zimene akukambirana. Zomvetsa chisoni kwambiri kuti mkati mwa ma MP amenewa muli ngakhale a DPP so ena amene akufunitsitsa kuti nawonso akhale mbali imodzi yodzawononga 5 billion pamene adzagwiritse ntchito 5 billion imene ija 2 million 200 million imene akufuna kumpatsa jaji kuti adzagamule mwakondera iwo ngati ma MP. Amalawi anzanga, izi zidzakhala zodandaulitsa kwambiri poyang'anira cholinga chimene akwezera Constituency Development Fund amene ali Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso mukayang'anitsitsa ndondomeko ndi dongosolo imene akonza kuti chuma cha Constituency Development Fund chidzayendetsedwa ndi khonsolo yonse ndi ganizo yabwino ndi ndondomeko yabwino. Ndiye nkumadzifunsa kuti ngati iwowo amanena kuti ma MP amene ali oyipawo amanena kuti ndotsimikiza pa kampeni yawo kuti akufuna kudzatukula dziko, kodi nthawi imene chuma
kapena kuti constituency development fund itafikire kukonsolo nkuyang'anidwa ndi makhansala akuona kuti choyipa nchiti. Iwowa ndikuganiza kuti akanakhala kuti amakonda dziko la Malawi, amakonda maderawo, amalemekeza amene adavotera, akadafatsa kaye kuti tione constituency development fund yoyambirirayi ya 2026-2027 ikatuluka, tione akapanga budget molingana ndi makomiti achitukuko ama constituency ma district council, tione kuti igwiritsidwa ntchito bwanji. Ngati zotsatira zake sizikhala zabwino, pamenepo pamene ma MP angadzatenge chani, angadzatenge step ina yonena kuti bola adzayendetsa iwowo. Koma kwa pakali pano tikunena kuti uku nkudzikonda, uku ndikuonetseratu maganizo ofuna kuba chuma cha boma podzera ku constituency development fund. Choncho amalawi anzanga ndimafuna kuti muone ichi ndipo tichenjeze majaji onse ku judiciary kuti chonde musalole anthu andale oyipawa amene akufuna kuononga mbiri yanu, amene amati akakugwiritsani ntchito inuyo nkuchita zinthu zosalungama, mukamanyozedwa ndi kutukanidwa ndi anthu ngati achina Kamangira ndi ena otero, iwo amasangalala ndipo amakhala chete, sapanga kanthu kokutetezani kuti mbiri yanu isaonongeke. Then ndikufuna kupempha judiciary yathu kuti ma MP pamene akudziwiratu kuti sapambana ku parliament akudzikonzekeretsa kuti MP aliyense, ma MP okwana 200 akonza kale dongosolo lonena kuti apange contribute MP aliyense 1 million, imene iwo apatse 200 million, imene akonza kale jaji amene amupatse ndalama imeneyi, popeza anthu amene ali ndi ziphuphu ndi katangale ndi anthu onena kuti amalukana ngati kangaude. Kutheka pano pamene tunenamo zonse zili tayali oti tithokoze kuti Mulungu zimene amachita munthawi yake. Ngakhale akunena kuti magetsi anazima mpaliament chifukwa choti a DPP kapena kuti mbali yolamula inafuna kuti bilu isadutse. Kodi kusadutsa kwa bilu kapena kuti kusalowa kwa bilu mpaliament kwapereka vuto lanji kapena kungapereke vuto lanji ku dziko la Malawi? Tinene kuti mukufunitsitsa ndithu inu otsutsa boma, inu olamula boma, ma MP ena amene muli ndi kusakonda kusakhulupirika ku chipani chanu, kusafuna kukhulupirika kwa president wanu amene ali ndi ludzu ndi njala kufunitsitsa kusintha dziko lino, ludzu ndi njala kufuna kuonetsetsa Malawi akusangalala kukhala moyo wabwino. Inuyo mukufuna zoona kuti musokoneze zabwino zimene president adakonza mu ndondomeko yake yopereka 5 billion ku constituency iliyonse, chifukwa choti inuyo mukufuna kuti 5 billion chaka chilichonse zifikira m'manja mwanu. Kodi chimene mukufunira inuyo kwenikweni kuti ndalama imeneyi direct ikhale yobwera m'manja mwa MP, mwa inuyo ma MP amene tidakuvoterani ma constituency onse, ndi chani? Ubwino wake umene muupange ndi chani? Ndiye tikupempheni kuti mufatse, mudikire 5 billion yoyamba idutse monga DPP ndi utsogoleri wake akonzera. Tikaona unena kuti chaka chimenechi 5 billion zoyambirira zimene zalowa ma constituency sizidagwire bwino ntchito, ndiye mudzabwera ndi maganizo anuwo, ife tidzakusapotani. Koma ngati tidzaone kuti pambuyo pa chaka chimodzi 5 billion ma constituency yagwira bwino ntchito, ndi bwino kuti ndondomeko imene akonzedwayo titsata yomweyo. Choncho musafune kudzonongera mavoti chifukwa musayiwale 2027 ikubwera, 2026 votes ikubwera, 2029 mavoti akubwera. Kodi 2029 ngati mukuyamba inuyo kuchita izi mudzadutsa? Mukuona ngati 2029 ili patali? Musakhale atsoka ngati tsoka limene akumana nalo anzanu. Mudziwe kuti kunali ma MP ena amene ali mumenemo koma anatuluka chifukwa choti kudera lawo kapena kuti dziko silidawakonde magwiridwe awo antchito. Ndi mawu amalawi anzanga ndikufuna kukuchenjezani nonse ma MP amene mukuchita zoyipa kuti siyani zolimbana ndi constituency development fund, asiyeni aboma amene akonzera dongosolo lawo, asiyeni inu tumupambana chifukwa constituency development fund mukafatsa nkulumikizana bwino ndi ma-ward chair anu, kulumikizana bwino ndi ma-ward development yanu committees, kulumikizana ndi ma constituency development committee, ma ADC, muona inuyo kuti zabwino zimene mugwire mupambane ndi inu, zikukonzerani mphamvu
kukwenjezerani ma mileage apandale. Ndi mawu amalawi anzanga, mwakoma nonse. Mulungu adalitse Malawi, Mulungu adalitse Profesa Arthur Peter Mutharika ndi utsogoleri wa chipani cha DPP, komanso anthu onse okonda dziko la Malawi amene amachita zinthu chifukwa chongokonda dziko, ngakhale amanyozedwa, ngakhale amanamiziridwa kuti apatsidwa ndalama ndi zinthu zosiyanasiyana, kupatsidwa zimafiga zikuluzikulu, ngakhale iwo akungochita zinthu zotumikira dziko la Malawi. Ndi mawu amenewa, masana bwino, zikomo.